Selamat sore, saya Ebi, Kestopuan Adventure Regar yang akan berangkat hari ini ke Cina di kapal MV TJS Silverwing, Balkirin. Saya aktif jabatan sebagai Bosun di kapal MV Hijau yang akan diberangkatkan ke Vietnam melalui TJS Marine Indonesia. Terutama terima kasih untuk TJS dan juga terima kasih buat Pak Nikolas Dan serta tim dari TJS Marine Indonesia, semoga TJS Marine semakin jaya dan sukses kembali.